Kata toki paspasi a jasione hapa. Pea mo e korisi koe ni. Koe nau fasi tu ni e kulupu koe ni honoa ko the journey of the Phyllis folk.
Mahalo. Kata tu pas-pasi mai faifi. Lo ka wifi ko ya poni. Lo sone hapa ai faifi ko ke fa ho ka te hingo ape ako. Ko hui ke o ilo he ngo faisivi ka ngo faisivi ko ya ko Howard Taylor be Maurice McDonnell. Tau pas-pasi mai makanesvi. Faifi. Manesvi faifi. Ko te hina Mo ifi bona. te wenu Ifi te unga whakafo. ran mori Mala. tawala lo ke.
Faifi Magasinvi. Kau ifi hono waya. Katoanga ko ngai fi plaza ma fa malo be foki ki fa to mo to ngafa. Ai ni ko tu ngi colonnade. Ina to kon mai be foki ki sia como ya nga finance. Kwa fitu poni ma fe mai ni me fa le fa manat kun sa le ni walofa. Katoanga ifi nga he pe ko. Iwano ata. Paula Loresio. Faifi go Paula Loresio. Lan mata malo. Tanto que pas pasi mo Faifi. Lan mata fa uri te unha hina kotoa. Kola uri lan mata malo hi apito. Me hahake. E fa ngo be Faifi. Tutu ni foki na fa ngo ata kamata tamini na mafana. Kon ga to wanja kina kamata ka ufikani.
Mari. Paula Loresio. Kau tu pas-pasi mai faifi. Mari mon. Paula Loresio. Malo. Pas-pasi mai Sefes Lutui. Pea mo e kawifi hono fa. Faifi Taka e Sefes ka tamai Lutui wa mo e lolo. kawifi hono fa i he kulupu fika ua.
Pare. Kata-kata uto e pas-pas mai ka sefes lutui. Mo ifi mare e ko ia. Grupu hono wha ia. Kau ifi hono wha. Pas-pasi mai. Kawenga waka. Whaifi, kawenga waka. Pea moe kauifi fika nima. Kauifi whakaosi eni. I he grupu hono wā. I he whai o e whastutu uni.
Marie tau paspasi mai ka venga waka. Faifi me ka wifi whakaosi, ka wifi hono nima. Marie e abuto ifi, pia whakaofofa whoku mai te unga.